Nyob zoo siab na. Hnub no ces mus laij laij los ces tsis tau dab tsi li ces tseem los rho yus pob yus peev los ua kuaib pas no na. Ntxim qab tiag tiag na. Tab tom pib xuas na. Pas nis loj tiag tiag, tus pas nis no peb lus na. Ntxim qab tiag tiag. Tseem tab tom coj los xuas ua kuaib pas peb noj na. Yog leej twg nyob ze no tuaj koom peb na, tuaj nrog peb noj thav pem ua si na. Nqaij mas zoo nkauj tiag tiag, nqaij mas ntshiv tiag tiag. Loj tas siab nrho na tus ntses no. Ntxim qab tiag tiag, cov no yog pas npuj na, coj los tub xub peb noj ua si, ntxuag dej ntxuag cawv ntxuag npias na. Tab tom npaj ua na. Tab tom xuas na, xuas nqaij ntxim qab tiag tiag, nqaij dawb paug na. Ntxim qab tiag tiag. Leej twg nyob ze no tuaj na, hnub no tuaj nrog peb ua si na, thav pem ua si. Hnub no ces peb khoom khoom nyob kawg hnub no, tsis muaj hauj lwm ua ces hnub no peb nyob ces yuav ntses coj los noj ua si no na, kom hnub txhob ntev ntev na. Ces zoo nkaus tus ntses loj kawg thiab ces muab xuas los zoo nkaus zoo li laib tsawg luaj. Tsuav pob txha tib si mas. Haus pob txha tib si du lug, coj los ua thiaj li muab cov nqaij coj mus ua kaas, muab cov pob txha coj los ua laj qab. Nqaij mas dawb paug xwb. Tab tom muab cov pob txha tsuav coj mus hau na. Ho tab tom pus cov tom no, ntxim qab tiag tiag li, nqaij dawb paug xwb na. Tab tom pus rau kua maj naus rau yam npij kom zoo no na. Ntses mas loj tiag tiag. Tab tom yuav muab nyem na, yuav muab npij cov kua tawm tas tas na. Cov nees no muab luaj poj yog? Muab xiav rau coj mus luaj hauv no. Ua tau ntxim qab tiag tiag. Tau ib phiab kiag thiab na. Cov pob txha no tau kiag thiab, ib tug ntses xwb npaum nkaus ib tug nyuam qhuav thiab. Qab tiag li. Muaj txhua yam hnub no, hnub no muaj txhua yam li. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb koom peb noj si. Muaj qhaub tsob ntoo, muaj kuaib pas, muaj kaas pas, muaj ntau yam na. Noj qhaub tsob ntoo na. Ntxim qab tiag tiag. Noj qhaub tsob ntoo, ntxim qab tiag tiag. Qhaub tsob ntoo no tsis tau noj ces tsis pom qab tham li na. Ntsia lawv noj mas qaub ncaug mas ntws si ntws si xwb na. Kuv thab noj, kuv tsis tshua xis. Tsawg zog kuv tsis tshua xis. Noj tau ntxim qab tiag tiag. Kuv tsis tshua xis pes tsawg. Qab tiag tiag. Noj qab npaum no thiaj li tsim nyog qhov uas nej mus ploog ploog tau peb hnub peb hmo no. Mus tau peb hnub peb hmo no es los txog tseem rho hauv yus hnab tsho mus xwb yuav ua cas. Nyiaj khwv laib, dag zog khwv tsis laib li no. Laus dag zog khwv tsis laib. Npaj xum, npaj rau hom rau rau no, yog laib noj tiag tiag li, ntxim qab tiag tiag. Ua tau xim mus zoo tiag tiag, ntxim qab tiag tiag. Dawb ntsev los, dawb ntsev rau peb no kom ntau xoom khuav. Rau peb no rau kua txob, rau hom rau peb na. Qab tiag tiag. Rau hom ntej rau. Tab sis mas ntxim qab tiag tiag. Peb no tau los? Qab tiag tiag. Rau kab pib pa dej tib si rau li. Ua tau kiag, tiav log li no. Ntxim qab tshaj plaws li. Cov txawj txawj ua li no ces muaj tsawg leej thiaj ua tau qab na. Xoj laim yog cov ua tsis tshua qab. Nab kiag twb tau peb nua. Noj tsis tau los tsuas noj tau. Xuas qij xyaw thiab na. Saj saib puas qab. Ua tau qaub ncaug mas twb ntws si ntws si xwb. Ua npias cam kav xwb. Kuv saj na, kuv saj yam no saib puas qab na. Saj tau tag dias. Qab tiag tiag. Kuv pam qab tiag tiag os. Qab yam kuv pam. Ib ob peb plaub, yuav plaub poom xwb npias na. Tuaj lawm. Koj cov nej tua los? Tsis pom no mas yog ntawm es tuaj na, es tsis haus npias thiab. Ib leeg, tub Txoov mus los tso. Tab tom rau mov sab nraum no, peb yuav noj sab nraum no thiaj li lam cua na. Cua tuaj nplawm ntws xwb mas txias zias xwb. Noj nraum no mas thiaj li tsis sov sov na, tseem tshaj hauv tsev tso hoob es thiab na. Nqaij ntses los ntxim qab tas tas li. Ntxim qab tiag tiag, noj mov nploos ntxuag. Ntxim qab tiag tiag na. Kuaib pas thiab kees pas mas ntxim qab tiag tiag na. Noj mov nploos ntsws xwb mas qab tiag tiag. Nyob no xwb ces noj qab qab no xwb na. Ho thaum mus ua liaj ua teb ces noj mov ntxuag dej ntxuag ntsev ntxuag kua txob xwb na, tab sis nyob no mas noj qab tiag tiag. Yog. Noj mas, tsis noj ntej mas. Yog tias kuv ua laib kiag mas kuv mam liab nej tas hnub tas hmo na. Noj ntej mas, koj tsis noj ntej mas. Ntxim qab tiag tiag li. Ntxim qab tshaj plaws yom. Pas nis phas ntag. Qab tiag tiag. Noj, nej tuaj nrog peb noj, tuaj nrog peb noj. Noj seb puas qab ne. Noj ua dog ua dig xwb. Noj xav mab khis lom zem ua si no na. Haus npias ntxuag mov na, haus npias thiab haus xab tis ntxuag mov xwb. Cov laus no tsis kam haus npias li thiab yog ua cas na. Cov laus no mas yog hais tias muaj tes mos nrog mas haus heev tshaj tab sis mas tsis muaj ces yeej tsis kam haus npias na. Peb haus npias ntxuag mov na. Nej nyob ze tuaj koom peb na, tuaj nrog peb noj mov ua si tham pem ua si na. Qhib npias haus mas. No, ntxim qab tiag tiag na. Qhib npias kiag. Tsoo khov li. Haus ib no xwb na. Xab tis thiab plaub poom no xwb na. Npias ib yam tias npias kim dhau, ces peb haus tsis tau npias lam haus xab tis ntxuag mov xwb, nej txhob xav cas. Noj mov koj tseem thaij YouTube ib tsam ces peb twb noj qhov qab tas os. Noj ntag, haus lawm, haus lawm. Los kwv Zoo noj mov tso mam li nqa npias rau koj. Noj iab. Cov laus muab lawv cov nplej tsuj yog. Noj xav mab khis ua ke. Ntev ntev hnub muaj ib zaug na. Kuv twb hais Muas Yib ib xaus nkawd tsis tau muag, nkawd yuag kuv tias Peb mus nim nkawd xav tau ib tsam kiag kom hais mus nim, tsis muaj no thiab. Qab sab plaws yom. Ntawd ob pom koj los. Noj mov. Los, noj mov rau mas. Peb noj xim muab ob tug qaib tua ci peb noj. Tseg mas seb puas noj tseg qho rau mas. Hais niam ntxawm, niam ntxawm tsis noj nqaij nyoos heev. Meb mus yuav theej los tua ob tug lau qaib ci, hmo no peb noj qaib ci. Zoo neeg puas qab no thiaj tsis nyob neeg. Ub, qab tiag tiag. Tau peb hnub no, tau peb hnub no haus npias qab tiag tiag yog. Sib ntsib dua lawm.